asé, íbaye de asé hoiyé de nam te beci bañra mikká hísabe zubanottú no aiyé. Górbari furi zonor baade, górbari furi zonor baade manúic ókkol beci tokolifot asé de yián ítara hóbor faiyé. Gosi de Muhammade. ထိတ်လန့်ရကြောင်း ကုလသမဂ္ဂလူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီး Volker Turk က ပြောဆိုထားပါတယ်။ နိုင်ငံတကာက ရိုဟင်ဂျာအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်း ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုတွေ ရပ်တန့်ဖို့ ရခိုင့်တပ်တော် AA ကို ဖိအားပေးကြဖို့ နိုင်ငံတကာကို တိုက်တွန်းနေပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ မေလ 24 Ruáingar de asé, Ruáingar de asé, zin éçe baáre bútore wagaira wagaira zará lekí zane eri. Hítara beci de asé message ókkol diyé UN or, Volker Turk, mane Volker Turk hoóde UN or insaniyotor ziba headquarter or head ore beci message diyé de hoóde Ruáingare Moge beci nuksan gorér, tuáñra ekka ítarare pressure do. Einla einla gorí nuksan gorér de en hoiyóre de asé. Yiánor uore. ရခိုင့်တပ်တော် AA ကို ဖိအားပေးကြဖို့ နိုင်ငံတကာကို တိုက်တွန်းနေပါတယ်။ Ruáinga ókkolle bidec de asé Mog bagire, Arkan Army no hoiyó, í Mog bagi. Arkan Armyre pressure dibolla Ruáinga ókkolle UN ot beci gorí hoiyé. ပြီးခဲ့တဲ့ မေလ 24 ရက်က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာတော့ ဂြိုဟ်တုနဲ့ အင်တာနက်ပေါ်ကရတဲ့ အထောက်အထားတွေအရ ဘူးသီးတောင်မြို့မှာ မြန်မာစစ်တပ် ဆုတ်ခွာသွားတဲ့ Giyói de 24 tarikor May mazé media meeting goijjé de 24 tarikka, híbar mazé Google or photo ókkol loiyóre ítara saiyé, hoçé hoçé zoille de no zole. တစ်မြို့လုံးနီးပါး မီးရှို့ဖျက်ဆီးခံထားရကြောင်းနဲ့ ထွက်ပြေးလာတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ Gura cóor oin dóra di fura di felaiyé. ရခိုင့်တပ်တော် AA တပ်ဖွဲ့တွေက တားဆီးပိတ်ပင်မှုတွေနဲ့ သတ်ဖြတ်မှုအချို့ပါ ရှိခဲ့တဲ့အကြောင်း ကုလသမဂ္ဂတာဝန်ရှိသူတွေက ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ Mog bagi ókkole Musolman ókkolore maredde yián, haçedde yián, UN or doñr doñr gine hoór. လက်ရှိချိန်မှာ ရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာအသိုင်းအဝိုင်းနှစ်ခုအကြား စိတ်ဝမ်းကွဲပဋိပက္ခဖြစ်စေမယ့် သတင်းအမှားတွေ၊ ဝါဒဖြန့်ချိမှုတွေ ပျံ့နှံ့နေပြီး AA ခေါင်းဆောင်ဖြစ်သူက ရိုဟင်ဂျာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး မှားယွင်းတဲ့ အယူအဆတွေကို X လို့ခေါ်တဲ့ Twitter လူမှုကွန်ရက်စာမျက်နှာ Mog Musolmanor mosolare barai suraiyóre de asé, tuáñra goródde yián en ten hoiyóre, añára tuáñra ziín héçe lekór, añára híin eçé nogorír, tuáñra héçe UN or mazé hoódde híin añárar eçé nái, añára Musolmanore cánti dibolla kucíc gorír en hoiyóre, ei te de asé, moiggáiye Twitter or mazé leikké. Ítar Twitter ore de maincé beci follow gorér kiyá, duniyawala ókkole ítar dilot ki asé saádde. Rohingya ókkole kusaranor zoriya íte Rohingyare Bangali, Fangali, folana, dosana dhakiyóre al no rake, kobi kobi gail uddá di fele. Folor tointo wa, beng háiye to, to beng gille de hísabe. Toi မှာ ရေးသားနေတာ တွေ့ရတယ်လို့ ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး မဟာမင်းကြီးရုံး မြန်မာဌာနရဲ့ အကြီးအကဲ James Rodehaver က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ ပြောသွားပါတယ်။ James Rodehaver hoódde híbaye media function or mazé hoódde Mog bagir dhoóñr guaiyé de asé, lekédde X or mazé añára híin nogorír, añára eçé Mogore, Musolmanor de Mog forok nogorí cánti dir en hoór. Lekin óre report foóñsoi en hoódde. Mehénnot goróinna goijjé, tuáñrattú uggúa mobáil asé de íbale honó ham gorí no faro de yián boro dukkór hotá. အမေရိကန်အစိုးရ ငြိမ်းချမ်းရေး အင်စတီကျူ USIP ရဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ညွှန်ကြားရေးမှူး Jason Tower ကတော့ မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ ရခိုင်အသိုက်အဝန်းနှစ်ခုကြားမှာ တင်းမာမှုတွေဖြစ်အောင် သွေးထိုးလှုံ့ဆော်မှုတွေ အောင်မြင်နေတာ ဖြစ်တယ်လို့ Amerikar uggúa komitiye nam te ite lamba gorí hoiyé hísabe hoótte hoóir. Íbaye hoódde Bormar de asé militariye Mog Musolmanore hoijja lagai diyé de héndilla sistem banai diyé de yiánor mazé híte militari kamiyab óiye en hoódde. Ar bout hotá hoiyé. သုံးသပ်ပါတယ်။ The Myanmar military's strategy here. Ite óilde Johnson Tower bóle, Johnson Tower. Is to ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုနဲ့ ရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာအသိုက်အဝန်းနှစ်ခုကြား ရန်လိုမုန်းတီးမှုတွေဖြစ်အောင် နှစ်ပေါင်းများစွာ သွေးထိုးလှုံ့ဆော်မှုတွေအတွက် မြန်မာစစ်တပ်မှာ တာဝန်ရှိပါတယ်။ အခုလည်း ရိုဟင်ဂျာ Eke hoódde